Ang tabawaro ani rawat bagan ang rabaran na paijak hingke ang miyago kaisa ang video upload rojak chini tipra sakami kami je nungjuk sijak basi nungya sia hai mukha hai ongo hina ang video kaisa upload rojak obo nang tabo sabai sukorubai ang sai khana ronai ani tipra salu korum ani video ni bahag thana sasang sakang ang poilano ani khapangni tipra sarunang birat kaham bai marugo ta hingke ani channel no support khaimani bagoi ani video khaimani ba koksamani jaya joya tongkhai ani map khaijak ani tipra salu korona ang map bio hingkai abo hingkai video ni bahag thangsinai ang video chini tipra sakami kami je nungjak sijak bose nungya sia hai ongo hina ang video kaisa upload mani ongkha ang kaisa ani nikuma ongkha longtrai bili not dumasra hingke kukilmani para hingke ani blog ni bumung bo kukilmani blog ani tipra sa lukurung nang asagai blog khulung mani se ta hingke ang bo kokborok sago jung tipra sa joto kokborok sago je kokborok sayarok to bo kokborok bo saya bo bubu bujiya ani video nabo naigalak bo support bo khaigalak hingke jung tipra sarok to joto kokborok sago ani kongno bujinai ani channel no support khaiyana hina ang khakai ang sarai phangchini gorib tabok bo ang gorib aifung ang lekha pora mungsa koripung ang bujimung tongo bokono blog hin bokono reporter hin ang sio ang reporter bo hinjaka ang blog khaimani bisingtoi hingkai blog ni I card permission card bo jaga khai ang ang sia nungya borok aboni bagai ang khaijaka aboni bagai ani tibar salu korong nang mabrodi hinang mabio blog ni bagai bo jaga I card khai bo jaga permission card khai ang sia nok sigang ani ke comment ke sadi ang kaisa ang borok bai hingjaka koyak jana borok bai chini paran borok bai nung ai ke video upload khaimani blog khaimani permission card dei tong non so permission roni I card dei tong ahina ang hingjaka oboni bagai se ang sago hingke ano je ai ke hino borok hingke chini tipra sarok onek para tongo je sijang nungjak gyan buddhi ganang ain kurung kok kurung lekha pora ganang obterok se aro bisi lekha pora kore hai gyan buddhi kore hai ke ongnai tongo bai ke obo nijini nukhung no bo sabaila ha borokni nukhung no bo sabaila ha obo hai tongo bai ke sabai nijini bwrui no sobsamani torchor khaio botok khunju testo hoi soi jagam machaya nunggam manui ai ke rwkhalai holka bukhuri holka ai ke kharoi holka bini bwrui no tisa nogo thupaika ba bini bwrui bai letha ongkha lupja ongkha makhang rakha bini bwrui bai mamala tongkha ai ke ongnai chini tipra sani bisingo tongo hingke obo hai ke ongna khai bini permission card dei tong bono so permission card ro na bini ki I card tongo obo hai ongjaknai bana hini hinba ang kintu ang kaisa no chaya hamya hingya ani tipra sa lukurung no ang hinjakmani bagui se ang tak video ma salamo ani video salamani ba koksamani jaya juya tongkhai aro waisa ang ani tipra sarong ang map piyo ano map khaijadi kebono chaya hingya bang polok kia sakhangan waisa bana ke hinong kai obo hai borok rok chini tipra sani bisingo onek tongo obo hai nijini bwrui no bukruk tokruk kharoi holoi bini bwrui ni tisai thugo nogo ba bini bwrui bai thain thuyo obo hai ke ongnai bo tongo chini tipra sani bisingo ang aifung kebo nang bumung khuri bo saya chaya bo saya ai ke ongoi tongo nang masa manje se tipra sani bisingo khalai bilai bai birat bangkha hingke please ang jani khapangni tipra sarong nang jotto no ani sakchalai ongthong ba ani salokar ongthong ani sakote ang joto ni yapungrok ni khulumo obo hai jaya juya tanglai jadi chini tipra sarok khulugui paikha aro koyek bochor se tongsinai asukai chini tipra sarok kamai paisini chini tipra sangno ang ekdom wana soka obo hai ke onglai mani hingke arbo last dio ani kok chini kukilmani parani takhok bukurok nok chaya hamya ni video upload khaijaknai seleke chaya hamya taung di ani blog khulung mani ongkha
ani tibar salu kurung nang ani parani saya hamia joto nang phone ani baisang bolok lugo nok saya hamia ang mani video upload khaijakai lachi jago hingkai saya hamia taung di ang joto nang khulumo saya hamia angkai ang saya hamia ni buronai ang saya hamia ongthong ani paran borno ang opono naiya basi ni tibar sarung no joto kam kurung muni kele kele ni buri basabai tang sa chhang dong jang hamjago abuni baise ang video khayo ba blog khayo saya hamia ang mani video upload khaijakai lachi jagai saya hamia ongya tei ba जों saya hamia ongkai blai toklai jator ongkai video upload khaijonai sei tipra salu kurung nongkai muni jangnai sei ahne lachi jago saya hamia onglaya tei kasang putui muni kele khajani buri basabai jan tai chai chhoi mui tongna tei ni chang blog khayo ang kibun saya khainya naya ang gorib ang rang puja subamaya ang salsa ani nukung ba ani nogo family borok kaibusuk tong ang joto video khai ang nong phurungnai ani tipra salu kurung no hambai aro isang ani tibar sarang nang map mabio ani video khaimani kok samani se je tong han map